Tuta ṭum chu ka video hin career guidance ei neka ram changkang sap ramhaiin an hmang, an subject lak ding an thlang dan bik ei hung hril ding a nih a. An mizie zira subject an lak dan le an follow dan hai ei hung hril ding a nih. Mithiemhai suina mi lekhabu an siem ngei ei hung hril ding a nih a. Nuhmei class 10-a science-a letter mark a hmu lei saka 12-a science lak kha a ni naw a nih. Student hai ta dingin a poimaw em em a, nu le pa ta ding khawma a poimaw. Ei nauhai subject lak ding kha ei tlangpui thei a nih. Sap rama chun an nauhai an chin lai inthokin an mizie zirin an inchuk ding indik tak an thlang pek thiem leiin an hlawtling hlak a nih. Mithiemhai chun mihriem ei piengin mizie pakhat ei nei a. Entirnan, piengtira inthokin zaksie hrim hrim. Ana chu kha zaksie kha dam sung a dei chuong naw a, thlak danglam thei a nih an ti ve thung. Ei hung hril ding tak hi MBTI test an ti a nih. Hi lekhabu ziektu hi Carl Jung le Isabel Briggs-Myers an nih a. Carl Jung lekhabua hin point pathum a ziek dawk a. Isabel Briggs-Myers-in kum 1980-in a point palina ding a belsa a nih. Chuonghai belkhawm chun MBTI test a hung suok a, Myers-Briggs Type Indicator Test an ti a nih. Hi MBTI test-in mizie chi hrang hrang 16 a ṭhe hran a nih. Hlak pieng izira miziehai le khan chu an ang nawh. Point pea ei hril ding a ni leiin, lekhabu le pen le la i lo inchik pei tum ding a nih. Pakhatnan, kan tlangnelna khawvel. Introvert i ni chun I ziek i ta, extrovert i ni chun E i ziek ding a nih. Introvert, mani a kha ta um inhawi ti mi, thaw keu keu a thil thaw inhawi ti mi, inhawng tawl lo mi an nih. Extrovert, ruol pawl inhawi ti mi, a pawl pawla thil thaw inhawi ti mi, ruol ngaina le ruol hau hai hi extrovert an ti a nih. Introvert i ni chun I ziek i ta, extrovert i ni chun E i lo ziek ding a nih. A pahnina, thu kan lak dan. Sensing an ti hai chu thil ni tak tak, a tak tak thil hai an ngai poimaw a. Thil an hriet a inthok, thutlukna an siem hlak. Thil felfai tak le an ni ang taka hriet an mamaw hlak. Intuitive an ti nawk a. Thil an hriet hai ngaituo sei tak an pek hlak. Thil an ngaituo peiin an sungtuo pei. Ngaituona hmang nasa chi mi tak an nih. Sensing i ni chun S ziek i ta, intuitive i ni chun N i lo ziek ding a nih. Pathumna, iengtina ngaidan le thutlukna siem hlak am ei ni a. Thinking. Mumal le umzie nei tak technical deua thil thaw an nuom hlak. An buk tawn a, a ṭhatna le ṭhat nawna, an dik chu an dik, an dik naw chu an dik naw ti ngam mi an nih. Midang ngaidan an pawisa bek bek ngai nawh. Feeling. Midang zai ngai deu chi, mi ngaidan la khawm le khawn khawm chi mi, mi vengthawng chi an ni bawk. Thinking i ni chun T kha lo ziek i ta, feeling mizie i ni chun F i lo ziek ding a nih. Palina, kan thutlukna siem iengtin am kan hmang suok. Judging. Ruommanna siem lawk inhawi ti mi an ni a, hmawsawrma thaw an nuom nawh. Advance deua thil lo plan inhawi ti mi an nih. Entirnan, function i lo fe ding ni sien la, kar khat hmain i dress ding hai i lo en lawk vawng. Perceiving. Thil a hung tlung le inruola thaw ve nghal thei mi kha. Plan lo siem lawk sa khawm kher lo. A huna inhmaw taka thaw mi an nih. Hmawsawrma thaw hlak mi an nih. Chuleiin chun, judging mizie i nei chun J ziek i ta, perceive mizie i nei chun P i ziek ding a nih. Chun kha point pali a inthok, hawrawp pali nina inmil pei ei ziek suok kha hai kha, iem a umzie. Khang mihai khan ieng line am fe hai sien ṭha a ta, ieng subject am la hai sien ṭhatpui an ta, iem an mizie le inmila subject an inlak ding hai ei hril ding a nih. Chuonghai chu point 16 lai zeta ziek suok a nih a, i mizie le inmilpui kha i lo en ding a nih. Pakhatna, ISTJ, hieng ang mizie neihai chu mani sin sukpuitling ngei tum mi an nih a. Medical science-a dingin an ṭha a, medical tienga dingin an ṭha a, engineering-a ding khawmin an ṭha bawk a, hieng accountancy-a ding khawmin an ṭha bawk a nih. Pahnina, ESTJ, hieng ang mizie neihai chu mi veng inhawi ti mi an ni tlangpui a, hieng law, human resource trainer, nuhmei pasal ni sien, nursing-a ding khawmin an ṭha bawk a, chun administration, hieng civil service-a ding khawmin an mizie le an hme an ti sa bawk. Pathumna, ISFJ, mi keihrui thiem tak, mi enkawl thiem, annihai zirtirtu bik dingin an ṭha a, hieng civil service-a ding khawmin an ṭha an ti tho a nih. Hieng designing, teaching line tieng panga dingin an ṭha a, personal assistant, professor-a dinghai khawmin an ṭha bawk a nih. Human resource-a khawm an ṭha, an mizie le an mil an tih. Palina, ESFJ, mi ngaisak thiem tak an nih. Hieng nursing, homemaking, personal assistant, teaching tienga dingin anni mizie hi an inhmepuiin an inmilpui bawk a nih. Pangana, ISTP, the mechanic tia hriet an ni a, thil khel neu neu, thil thaw neu neu an pei a, technical line-a dingin anni hi an ṭha bik. Hieng engineering, medical, technical specialist le electronic thil siem khawm an thiem a, technical line-a fe an ta dingin a ṭha. Parukna, ESTP, inthawk suok mi, pen suok inhawi ti mi an ni a, a bik takin hieng police, force, army-a dingin an ṭha a. Chun commerce an lo lak a ni chun sale le accountancy tienga ding khawmin an ṭha. Pasarina, ESFP, anni hai an thilthawna hlawtlingna hmu tum phet phet, hlawtling taka thaw tum phet phet mi an ni a. Hieng ei ziek langhai an mizie le inchuk dingin an mil an tih. Parietna, ISFP, mi bik, kut themthiem mi tak an ni a, arts tieng panga dingin an ṭha a, personal assistant-a ding khawmin an ṭha bawk a. Chun point dang dang ka ziek hai kha ding khawmin an ṭha bawk a nih. Pakuona, ENTJ, anni hai mi ti changkang, mi ti changkang ei ti hai ang chi kha nia, ṭhuoitu mizie an nei ṭha bawk. Hieng project management, management le thil dang dang haiin an ṭha a. Chun a bik takin administration tieng panga ding khawmin an ṭha. 10na, INTJ, science tienga dingin an ṭha a, anni hai the scientist ti hmingin buk pek an nih. Hieng science tieng pang tlur bik hai sin anni hai an mizie le an mil an tih. 11na, ENTP, hmathlir nei, sumdawng mi an ni a, mani thaw suok ngei ang ngir nuom mi an nih. Chuleiin anni hai commerce lak an ta dingin a ṭha, hieng entrepreneurship, management, accountancy, human resource hai an ta dinga ṭha a nih. 12na, INTP, anni hi lungril ngaituona seng nasa mi tak an ni leiin science inchuk mi tak a nih an ti a. Hieng scientist, physics, photographer, professor, computer engineering, judge, forensic hai an line a nih an tih. 13na, ENFT, midang ta dinga inpe mi an nih. Anni hai counsellor-a dingin an ṭha a, psychiatrist-a dingin an ṭha bawk. 14na, INFJ, the protector ti an ni a, anni hai midang vengtu, hieng ziek mi, writing, psychologist, sipai, army, librarian, librarian nghaktu, counselling, homemaking le the art, designing le marketing tienga dingin an ṭha. 15na, ENFP, mi chawkpur thiem mi tak an nih. Hi mizie le inruola inchuk ding hai chu hieng psychology, entrepreneurship, marketing, training, human resource management, academia hai hi an nih. 16na, INFP, thil ṭha dit tak mi an nih an tih. Hieng ang mizie le inmila inchuk ding an hi ziek suok hai chu arts tieng pang, writing, counselling, designing, the ministry, academia, technical specialist, psychology-a dingin an ṭha. Kha po kha a nia point an ziek suok hai chu, kha point izir khan i mizie le inmil a i lak ding chu i hriet thei ding a nih. Ka ruolhai khawma an thaw ve ti ela inchuk loin, mani inhnikna zawng le inmil taka inchuk ei thlang hi damsung insirna ding a um ngai naw a. Chun khawvel changkang izirin ei thiemna talent-a hin income hmu thei nawna a um ta naw, ei hmu thei vawng an tah.